Borok na phaiyudu kol khaiye hingke ang thangi himani borok jabda sike tlang wano ani phone rok borok sekna sibai keta hingke lama bwthagoro bagan no tlang thangwa no jaberdasti khai ta ha iko miyan tani na aboni pore hingke bagan tlang do ano bagan tlang as borok phaipro kai 6টা 7টা rok baji tongna taporo aporo hingke 10টা 11টা rong hana angkai bagan talangoi borok ano jaberdasti khaikya hingke tasa ang aporo borok no songkata tak borok tlang tang khaina bagan no hinui singmani ano kwni kwni khe yagrami tlang thango borok hingke oro khai school o thangkata school mata roboni school o hingke aporo borok ano chuwak rok khainio jaberdasti khe no ani yakung rok yagrok sibai keta hingke jaberdasti khe ang nongya himani borok ano jaberdasti khe yakung rok ongoi khanio phelang rok ta khanio hingke no oro khai school ukulok tlang thango borok ano hingke oro khai o chwla khai nogo thangpaikha o jaga no naphainai ta borok phaipro 4 jona haio bumung bishal lens hingke hachang tei bapi masa borok ano berainani hinsao hingke ang thangya 6টা 7টা rogo ta abono ang borok no masong kai saimia borok saimia ang aporo thai himani borok ano jaberdasti khe tlango borok aporo no ani phone bo sekna haisika hingke school ukulok tlangmani pore borok ano chuwak khainai school ukulok tlangkata pal pal khe romlaioi hingke tui wngkha ta hingke ang saimaliya ongko bishal bai ongko poro khe ang saimangkha ta tei baki rok ongkha aporo khe ang lengtha kata saimaliya bishal bai lens aporo ang hingkai lengmani sijabayoi borok taisa aporo taso tlang thango ka bolongo tlang thangkata taisa lengoi sijaui no lengoi sijamani pore aporo kai to lens bishal to nogoni thangpaikhe borok ano hingke tui wngbaioi lens bai bishal nogo thangpaikha hingkai o ang lengoi sijaya da lengoi sijamani pore hingke borok ano taha bolong dai tlang thango hingke dawai tui khaibaio hingke taso borok ano yakung yagrambui bati o kario nogo tonina bagoi nogo tonfaina bagoi hingke phaikya do borok ano rom tuo ta mane o khachangni bangra o ani yagrijak ta borok ano tui haio ang aporo khasi fano asuk siya ta pura ang lengjak ang bufang saimaliya aporo hingke lama o degai masong malai kata masong baising hingke aporo kai chwla rok no ang aporo masong ni khorang simi khwnai tongo borok khe nugya ta khorang simi khwnai tongo hingkai aporo hingke no a chwla rok no tui haikha ta chini nogo hingke borok gosiyang tongo masong thangkha ta masong rutuk thango ano ongko lai mara hodok lai haie o dogan rok lai haie ta aboni yagulo hingke a chwla rok tui haikha nogo hingke bishal bai lens kai to asuk phaio borok a horo hailiya borok aporo a lens bai bishal nogo thangpai poro tei 3 jona tongkho o school math o ta tei masa hingke tushar hingke bapi bai ongko khachang ano tonri phaikha ta hingke borok no nogo tui haikha chini nogo hingke oro borong guardian rok phaibaikha masong borok no ongko aporo ongko rok to ongoi thangbaikha ree rok ta hingke masong swngkha borok no.
tamkhaino an bwsajung tamkhaino chungkata hingke borok kun khaya gosiang tongo first o olo khai tebo bar bar chungkha hingke gosikata afuru khai bishal chong rok afuru bishal khai chungko gosiang tongo first o bobo bishal tongo na bishal se ano call khaitlango hingke afuru phaiketa nogo acha hingka khe pajon ni bisingo jotono da sinamo kya joton sinu joton sino bahai ke sinamo sagar afuru ang o je tinjona jo bishal bai alliance no khaito ang bahai ke sinamo se bishal no da pajon ni bisingo nung sap sap pajon ni sinabo bishal bai alliance no simi sinu bahai ke sinamo sagar abo bishal bai sinima kha facebook ti sinita kuila bishal bai gai afuru no daga hamlo gai call salai ta gai no bo berai no sau gai sa bera khe angke tai ko ai alliance bai khe to dol hisab ti kok sao kai o je bishal no hamjago hini jatlang adi no hamjalan tongo sung nin buri na se khe borong no khai tamni baga amo hai tang in kana abon sao ang bong no abon ta ang nai cha ge je chala rok ni pajon ni khukti sai ma kan nung mobile o khitaro hima ka he abo bor joton chalang mang sai tongo nin ma sang bar ba ko khamani yang so bor an phun seksi ka o aro na phaipuru no bor an phun seksi ka phun bo joton chalen lija bong ne o je ko khamani amo tatal borok na no jabardasti suwa rok khani woi phela rok khani wo yak ni yak rom boi ge borong kudun tia sai ma ka khelak to nung je sarai dapu he kun dino ang phelak san nang lak ang suwak sin nang yak khong afuru si bor ano first time khani wat khe jabardasti khai yak ni yak rom boi ge sang ka amo borong borok sajau ka kai suwak nge nung deli se suwak khani di khan aro thangi ba he boro he anga te kun dino saglak borok se jabardasti joto jabardasti khairu borok ano borok se suwak tu jabardasti khani wa no suwak khani woi bor ano ti khaikata bolongo tlang thangwa no suwak khani bai ge bong ne o je kok samana amoni jotono tatal ta na ge nung tabuk ta mana ang tabuk